Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Santiago Kapitulo 1, versikulo 5. Ngam no agkurang ti siya sino man kada kayo iti kinasirib, agkararag ko iti Diyos kat maikkanto. Ngamin, managparabor ti Diyos, kan siaayat amangted kadagiti amin at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Talaga ama ipagpanakal ka nga anak, iha. Agasem, sika ti umawat iti kangatuan apamadayaw, itatagradwar ka iti high school. Isagot ko kada kayo day ta apamadayaw, papa. Tapno da serbina apagad adalendak. Agyaman nak, iha. Ket tangay nalaing ka iti pagadalan. Kayat kong abugas siya ti alam a kurso. Sige, papa. Matungpal ti kayat yo. At dantun abugada nga anak ko. Sapay la ko mapapa. Tamagunod ko day ta nga arapaapyo para kanyak. Awan dua-dua, iha. Maragpat mo day ta. Nanalaing kagat nga rod. Lena, iha, anya ter aramidam ditoy. Apay akas lang naladingit ka. Awan, mama. Pampanunutak laeng. No apay nga ta sa anak akas lakan ni Manang Rika anasirib. Anya ka din day nga ibagbagam. Nagngangato nga min dagiti grado na. Idinto ta siya kat nagbaba. Kanayon nga idayaw ni Papa ni Manang Rika. Lena, saan mo mo't amabalin apilitan no agpatinggalaang di ti kabailam? Basta tinapatag, aramidam amin a kabailam. Uray anya ti aramidak, mama. Kaslasan ko ang mayulo dagiti ad-adalan mi. Talagan saan nakapsot ti ulo. Saan ka madanagan? Adaak dito'y parakan ka. Anya ka di dagiti daduma apagasmam. Diyak amo, mama. Awan mo ti amo. Paliiwam no anya dagiti banag apagasmam. Tapno ammom no anyan tumot a kurso ti alaem inton agkolehiyo kan. Sige, mama. Anya nga tati mayat a kurso a para ken ni Lena nga anak ta inton agkolehiyo, Raul. Nagkunang agkolehiyo. Itikas jay a kinakapsot ti ulo na. Agkolehiyo. Agsaysayang aklang iti kwarta. Anya, saan mo apagadalan ti anak ta? Nangagmumati kinunak. Diyak kayat amasayang ti kwartak. Niri kalaang ti kayat ko apagadalan. Ngem anak mo met ni Lena. Pagparehasam met ati tratom kadakwada. Tanya ti maganap ko no pagadadak. Kasano, nuga po iti kinakunang na. Kat saan na mailapas ti kurso na? Saan ka ko mga agsao iti kasta? Nas ka napadasan na pa'y nga umuna. Anya ti ammom no kabailan namat. Diyak kayat ti makigasang-gasat, Clara. Isu apa nga asim, ta sumardengkan. Di mon ipilit ti kayat mo. Ibagam iti inam, ta isu ti mangimartsaken ka iti panaggraduar mon. Total, awan metla ang ti pamadayaw a maawat mo. Sorry, Papa. Kunak nga minuda kayo. Kan saan mon anam namaen, apagadalan ka iti kolehiyo. Apay mat, Papa. Talaga ako ng kanya. Saan mo nga ammo ti sungbat iti saludsud mo? Simple lang. Gapo tawan amom. Katyak kayat ti agsayang iti kwarta. Nagsakit matan ti kasta pa nagsasauyo, Papa. Numasaktan ka, saan ka makisasao kanyak? Ala, ti inam ti mapan mo kasarita, ta isunto ti mangimartyakan ka. Nagsakit ti panagsasao kanyak ni Papa.
mama. Paspasensya amla ko man ti amam, anak ko. Jakmat amo no apa yakas jay ti trato na ken ka. Gaputa sa anak akaslakan ni Manang Rika. Uwan, ngam saan nga umanay day di arason, tapno agbalin asaan anasaya at ti trato na ken ka. Sa anak akayat nga imarcha, inton aggraduarak, mama. Nagko na ngamin nga iso ti mangimartsakan ka. Siyak, anak ko. Inasit gak, takunak no iso ti mangimarcha kanyak. Gaputa isumot idi tinangimarcha ka ni Manang Rika. Uwan, ngam ita. Siyak met ti mangimartsakan ka, iha. Nas ka na makapanawak. Sakbay aso mangpat da mamakan, papa. Naibati kon iti lamiseta ti surat ko para kan ni mama. Kayat ko kumati agpakadakan kwa na. Ngam amok asaan na kapalubusan. Sorry, mama. Ngam masapul nga aramidak ti kastoy. Kayat ko asapulan ti bagik. Noan niya ti kabailak nga aramidan. Diyos ko, tarabayan na kumaiti dahito nga ipapanaw ko. Sapay ko matamadiscobrek dagiti kabaalak mat nga aramidan. Ikanak iti sirib, Diyos ko. Iti kasta, kabaalak ti tumakdar abuk-bukod ko. Naimbag matanda ka ang nag-apply. Siyagam ni Chef Marlo. Siyak ti aking kukwa iti dayto a restaurant. Anya ka di tinalpas mo? High school graduate laang, chef. Kastoy ngamin. Janitress ti nakapaskil a kasapulan mi. Ang amita, cook ti kasapulak. Gapo tapi manaw dagiti dua a cook. Ket awan katulungak iti kusina. Iso nga ijay pailaang ti pakaidistinwa mo, Ang kabailak nga ta, chef? Isurok no anya dagiti aramidem. Sige, sir. Padasak. Aramidak amin a kabailak. Sa dino nga tan tinaturturong di anak ta, Raul. Bye-bye, am. Nagturod api manaw. Kita man, no saan matla nga agsubli, gapo iti bisin na. Saan ka kadi amadanagan? Agsubli matla ang dayjay no mabisinan. Kasano no saanan nga agsubli? Oh, Anya ti aramidan ta, no saanan nga agsubli di anak ta. saan tamot api napanaw? Isu abasol nan, no addasan anasaya at amapasamak kan kuana. No amo na ti pimanaw, amo na mat nga rod ti agsubli. Nagswerte ak matan anangalakan ka, Lena. Naglaka ka ang nakasuro. Kan naglakam ang nakabisado dagiti insurok. Adamat listaak, chef. Ilis-listak ti amin nga isursuro yo. Iso an nalakaklaang anasursuro. Basta, sabali ka kadagiti amin ang nakadwak dito kusina. Iso nga itultuloy mo tinasayat at trabahom, ha? Wen, sir. Adda ko maibagak kada kayo. Kayat ko ti agadal. Tapno, agbalinak mat anay a chef akas kada kayo. Oh, nasayat na ita. Di ka madanagan. Taibirok ta ti schedule mo. Basta saan ka pumampanaw dito, ha? Wen, chef. Awan mat lang ti sabali a papanak. Iso asa anak a pumanaw. Talaga paborito na ka ni Chef Lena. Pagkunamot iti dayta. Nakadkadlaw mo't. Amom ka di amabutan nga agresign ka? Sa anak mat nga agresign. Taawan mat sabali a papanak. Ayan ka di ti pamilyam. Manipod adaak dito'y. Diyak pa'y nakita ang nag-absent ka. Saan ka di nga gaw-awid? Saan nakakaykayat ni papa? Iso ang nagtalawak. Anya? Saan nakakayat a pagadalan iti kolehyo? Tako na nga. Anya ako nang kano naglaing ka. Iso ti sang kaibaga ni Chef. Dayta nga ron ti pagyamyamanak. Agyamanak iti Diyos. Tadamot gayam dagiti banag a
Ni mama, ganti katulong ngamin ti makakaammo iti kusina mi. Adda katulong yu. Kaya't asawan dayta. Baknang kayo. Adalaang mat mabalin ti pamilyak. Ngam, kayat ko ngamin ti tumakder iti bukbukod ko. Oh, awatam da ito, Elena. Imbaglaan na yun ti allowance mo. Saanan, chef? Agsusweldo akmat iti husto. Ala, amon. Tulong ko kan kadayta. Amom, nangag ko ti saritaan nyo kini Sheena. At dagayam mabalin ti pamilyam. Ngem, nagtalaw ka. Ta saan nakaakayat ti amam? Wen, chef. Kat pagyamanak iti Diyos, tanaam mo kayo. Oray kas kasano, nariknak ti agbalin a paborito. Alangarod, say-saya atam ti panagadal mo. Iti kasta, agbalin kan tumat anay as chef. Ang panagkunak, uray saan kang agadal, may sakan as chef. Sika tinagbalin a katulungak, isungad adda nga imado ti customer ko. May mayat matlaang no adda malpas ko, chef. Uray, 2 years laang na agadala. Kumusta nga tamatan ti kabsat ko, mama? Awan nga tan ti plano na nga agpakita kada tayo? Diya ka mo, iha. Ngam imposible ang nalipatan na tayon ang aming pinsan. Amang ano mayat mati kasasaad na, mama. No agree ka? Imposible asaan nga umasidag kada tayo. Sapay la ko mga rod, tanasaya at ti kasasaad di kabsat mo. Ngam, agpakita ko maamutan kada tayo. Ita, ta nakagraduar kan, at the offer ko kan ka, Lena. Ha? Anya dayta, chef? At da napinta sa lokasyon na nabiro ka kapag patakdaran iti branch da iti restaurant ko. Kaya't kang agbalin na kasosyok. Sika ti agbalin as chef. Amok akabaalam. Kaya't masayangan akan ka no agabroad ka laing. Sigurado kayo, chef? Kaya't dak akasosyo? Awan mo't pangalak, iti sosyo kada kayo. Saan ka agparwar iti kwarta? Umanayan ti panagtrabahom iti bangunag a restaurant ko, a share mo. Ket makigudwa ka iti sapol, ti ipatakder ko a restaurant. Adda kada kayo dayta, chef. Ngam no siyak ti damagan nyo. Talaga akayat ko. Congratulations, iha. Nakapasa ka iti bar exam. Isuanaan-anay kan nga abogado. Thank you, papa. Saan nakapinaay iti arapaap kun ka, iha? Ag-celebrate tayo kumaita, tamaysan nga abogada ni Rika. Adda ngamin ka bang bangon a restaurant, kat naimas ka no dagiti taraon a maiserve ijay. Kasla kayat kumuta padasan ijay. Awan problema iti dayta. Ala, mapantayo, no sa dino man dayta a restaurant. Nagadung agpaiso ti tao. Napintas ngamin ti lokasyon ti restaurant. Ken nadalos iti aglawlaw. Wan nga rod, papa. Oh, adday tandag iti orders tayo. Wow, buya na lang dagiti taraon. Kasla nagimas. Oray ti ayam mo umda, papa. Makapabisin. Mala, rugyan tayo nga ruden ti mangan. Talaga nagimas dagiti luto da. Dito yan ti kayat ko apanganan, tunggal rumwar tayo. Oray siya, papa. Magustok unay dagiti na iserve ang makan. Asino nga tati akin kukwa iti daytoy a restaurant? Saan mat siguro amadi, no damagan iti waitress, ang nakatakder iti asidag tayo. Mabitla ang narod, tasenyasak. Anya da ijay, ma'am. Magustuhan mi unay dagiti na iserve at taraon. Thank you, ma'am. Mabalin ka di amaamuan, no asino ti akin kukwa iti daytoy a restaurant. Da Chef Marlo Sanchez, kun Chef Lena de los Reyes, ma'am. Ha?
Lena de los Reyes, kuna. Yes, ma'am. Adda ka di ita ditoy? Aday ti kusina, ma'am. Iso ti chef cook ita. Iso ti nagluto iti taraon nga na-serve kada kayo. Anya? Mabalin ka di nga ayaw, Um. ma'am. Uray apagbiit laeng. Ibagam nga adda ditoy ti pamilyana. Ha? Da kayo ti pamilya na, ma'am? Wan, mabalin ka di nga ayaw, ma'am. Sige, ma'am. Mabiit lang ta ibaga. Agyaman ak iha, tainik ka na kami ti oras. Kat nakipagkita ka kada kami. Pasensya kayo na, mama, papa, no nagtalawag. Adda nga min kayat ko apanagnakan iti bagik. No apay anaaramid ko ti kasjay. Pakawanan na iha. No siyak ti makagapo, no apay apimanaw ka. Mababainakan ka. Ngam aklonak, agbilibak itankan ka. Gaputan nagbaligi ka, nga uray awan kami anang tulungkan ka. Agyaman ak, papa. Kayat ko lang aduktalan, no anyamot ti kabaulak nga aramidan. Kat agyaman ak iti Diyos. Tadamot gayam impaay na akabaulak. Wan iha, impaayan na ka ti Diyos iti sirib. Kat ita, kitaam no asino ka itan. Congratulations, iha. Agyaman ak unay, mama. Adda sirib ti tunggal maysa. Kat sa pulen tayo tinasaya at agasat, babaan iti sirib ana ipaay kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.